Anggaran kebencanaan sané kaunggahang ring APBD Buleleng warsa 2018 kajantenang kantun kirang. Parindikan puniki kausahang jagi mawasana majeng kawijakan pamréntah, mawinan nénten samian krama sané keni bencana jagi ngamolihang wantuan. Ring akéhnyané bencana sané nibénin jagat Buleleng, anggaran dana stimulan warsa 2019 sayan ngirangang. Parindikan punika taler kaangkenin Kepala BPBD Buleleng Ida Bagus Wadnyana. Manurutnyané, regulasi ring instansiipun sayuwakti sakadi punika kawéntenané. Ring satunggil ngajuang anggaran, anggannyané patut maprekanti sareng BPBD Provinsi mawinan prasida kalaksanayang verifikasi. Ring warsané puniki, dana sané sapatutnyané 191 yuta rupiah, dados 12 yuta rupiah. Dana punika majanten nénten imbang sareng akéhnyané paumahan krama sané keni bencana, pamekas linuh sané nibénin tigang kecamatan ring Kabupatén Buleleng. Yadiastun asapunika, anggannyané jagi mautsaha maprekanti sareng pusat, mapaiketan ring wantuan majeng korban, mawinan krama prasida digelis kaicén wantuan. Memang anggaran kita cukup kecil, tapi ada juga beberapa desa yang kita pakai sampel. Satu desa setiap tahun memang kecil sekali. Oh, begitu. Kita bergerak mungkin sistem kami nanti seperti di catatan sipil, tidak perlu kita perlu dana, ya datang ke desa, pelatihan, selesai. Bantuan ke provinsi, nanti ada verifikasi. Ya, seperti tahun ini di perubahan kita kan mendapat 15 miliar untuk kejadian 2016. Dari 15 M ini, jika itu bisa kita habiskan, selesaikan, janji 2019 dari Deputi RR, itu kita akan dibantu lagi 74 M 2019 untuk bencana 2017. Tios ring punika, BPBD taler jagi maprekanti sareng Dinas Permukiman dan Pertanahan, mapaiketan ring prabea sajeroning mecikang paumahan krama sané rusak sangkaning bencana. Komang Yuda, Bali TV.